Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bandicam nasıl indirilir ve sesi ayarlamayı yapacağım. Mikrofonunuz varsa ben şu an laptop'tan kullanıyorum. Neyse. Buraya gezginler. Bir dakika. Gezginler Bandicam. Ben bunu Bandicam diye okuyorum. İndir yazısıyla indir. Buradan ilk linki bulup zaten buradan gezginler diyor. Buraya hemen tıklıyoruz. Ve buradan 3.4.3 indire tıklayacağız ve iniyor. Evet yes falan diyorsunuz. Sonra yükleniyor. Mikrofonu göstereyim şimdi. Ben indirdiğim için şu an oradan kullanıyorum. Bir dakika. Ben hemen çıkar. Tamam arkadaşlar, yaptım. Geldi ekrana. Böyle olabiliyor da yani şurada sadece gösterdiğim için buraya gidebiliyor. Neyse tamam. Geçelim biz şeye. Burada kayıt yerinden ayarlara tıklıyoruz mikrofonumuz için. Şimdi burada yapacağız. İlk burada ayarlaya tıklayacağız. Mikrofon diyor. Ben şu an mikrofonu kullanıyorum. Sizde zaten devre dışı öyle bir şey yazacak. Siz buradan mikrofonu seçeceksiniz. Buraya dokunmanıza gerek yok. Hoparlör var. İstiyorsanız buradan da yapabiliyorsunuz. Buradan hemen hoparlörü seçebiliyorsunuz. Kabul ediyor. Bu kadardı. Buradan tamam diyorsunuz. Bitiyor. Bu kadar çıktı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.